hujan. Istirahat di mana ini? Luntang Salatiga. Habis itu kopi. Sini ngopi nggo sendok. Banget ya. Ini tahu prosesnya nggak enak. Ntar aja di rumah itu yang apa buat ya di maem ya kamu mau pesen apa makan apa. So sampai esok ini Mana kok ini? mendungi petengak gitu kok. Komisor kan langsung krak. Tere. Sekali paling gak hujan. Mau ke yang Nambrinowo. Sowan ya. Perjalanan santai saja. Jarang ke yang kekuatan hujan. Dari rumah terang ke sini hujan. Itu berapa kilo kamu jalan per jam? 40 kos motor kotak ngebut ya wedi ya makan. Oh mati. Ini kalau mau tuh ke Om Haryo, tapi Boyolali ini tidak. Itu dari sini, dari Salatiga, kayak Boyolali. Dia mau buka warung. Gimana Mbak? Aku mau buka warung. Enaknya gimana? Lah, besok masak ora? Rak masak yuk dari warung kucingan, orang motorin. Nikah sama orang Boyolali. Orang tua itu kadang pasangannya sudah bisa apa, nah kepengen punya temen untuk ngobrol untuk apa, nggak mau kan, jadi nggak. Dulu nikah sama yang jual warung PNPP, ya itu bisa laki sama bisa. Sekarang dapet Boyolali. Yang dulu sama Bu Gading loh, baru dalam 2 bulan 3 bulan Bu Gadingnya meninggal. Yalah. Kadang orang tua tuh bukan karena nafsu, bukan karena apa, cari temen ngobrol, curhat, ngobrol di bojone wong ya lucu. Gak punya pasangan gitu kan, paling di anak-anak gimana, apa refreshing, cocok enggak sikap-sikapnya, ya, kamu itu juga nanti pasti ngalamin kayak gitu. Cuman karena kamu itu masih muda, nah orang
tua kan akhirnya harus bijaksana, harus menyelami anak muda, jadi mengalami zaman kawin cerai. Orang dulu mah sampai berapa tahun umur mati ya rakyat. Sekarang nggak bisa. Tuh tanya tuh anak-anak komplek rondo masuk rondo kabeh sing nom-nom baru kawin setahun 2 tahun cerai, setahun 2 tahun cerai. Ada kaya artis ya aku. Bener. Komplek tuh udah punya anak satu cerai. Kawin 2 tahun, 2 tahun satu. 3 tahun saja cerai. Lah, kaya artis kawin cerai. Zaman ya kamu harus ngerti kamu menghadapi masalah ini. Anggapnya cintanya itu indah. Yang ngasih cinta itu kan Tuhan sendiri. Rasa kasih, rasa sayang. Nah itu harus dikasihi, raiso, disayang, raiso, pindah. Makanya sekarang ada anak-anak muda kan di status ini. Jagailah jodohku, menjodoh-jodoh. Biarpun itu sudah jadi suaminya, sudah jadi istrinya, nggak tahunya berapa tahun cerai terus gitu. Akhirnya mereka punya kayak itu slogan, jangan kau sakiti jodohku. Terima kasih ya, kamu sudah merawat, membantu jodohku. Wis mbok openi, mbok ragati, jebul jodoh niku. Misteri ya. Rumah tangga kehidupan itu misteri. Punya anak, gembel. Punya pasangan, gembel. Zamannya udah beda, nggak kayak zaman mama dulu, terus diwanti-wanti. Kamu jangan gini-gini. Pas kebentur di zaman itu terjadi. Apa senapa mini godok apa pun. Mie godok apa-apa. Mini. Sampai sini mas, paling bengok-bengok. Hampir enggak, hampir. Yang Darto itu juga di sini. Itu juga orang keraton, dia pelukis. Banyak teman-teman mama itu. Cuman mama kan kadang ngomong males, lungo-lungo males. Ketemu konco itu kerjaan rumah mungkin di rumah. Coba mamanya hobinya jalan-jalan. Wah, tak nekani siji. Bisa tekan ujung kulon, tekan ujung wetan. Mama nanya, ya hobi. Kalau benar-benar ada tugas gitu, mama gak akan kalah. Karena aku beli alat yang taruh ini 2 juta itu harganya. loh, jadi suara lain nggak masuk. Iya. Suara lain nggak masuk. Ada yang 200. Yang artis itu Wah, kan bunyi terus ada itunya. Ya kayak bluetooth gitu. dan itu Bluetooth maksudnya ini. Jadi ini nangkep suara kita. Ya suara lain nggak masuk. Masuk. Enggak, tetap masuk. Cuman suara kita jelas. Itu ini apa tuh?
tergantung HP-nya kok. HP ini sensitif kok Bu. Mama ngomong gini Apa aku lihat video mama suaranya halus. Sip. Pemula. Mama tuh ngikutin jalan aja. Ini nyaranin mama jadi gini-gini, kamu nyaranin gini-gini. Ya mama terima gitu. Cuman kan semua itu perlu proses semua itu pelan. Itu mau si Derby keliling. Halo Bi, yang lagi ngomong bersatu. Saya bengong. Apa? Terus ibunya ngomong. Melet. Yang yuk di meleti. Tak gelem Bi. Ayo melet. Giliran Mbak Yuni. Melet deh. Oh kita terus mudeng aku. Yo ndelokke kamera ngono kuwi. Ndelokke kamera. Konsentrasi. Itu HP mama yang satu nyerang nganggo handset ra krungu. Jadi telepon enggak dengar. Baru pakai headset. Kalau yang ini masih dengar. Kalau yang itu dijual apa ditambah ya? Saudara. Ingat di Malang ya, malam-malam dingin, golek warung, kecil-kecil ben ora ning jalan, sampai kelompokan ngopi teh. Itu satu makam bawahnya baru yang satu yang tim sebelah ini lagi ada kira-kira 1000 meter itu lampu jalan 4 sampai 8 kalau nggak lupa gitu. Jalan kan yang menurut cerita ada di Kratos semayangnya di situ. Ya, saya juga minta maaf ke saudara-saudara dari Solo, Banten khususnya. Dari Solo lah, saya datang nggak pernah, baru sekali sudah tua ini baru sekali masuk keraton main juga soal ke yang Jawa baru sekali pangapunten Timbeling. Saya orangnya beli layapan. Jangan muter ukur jalan. Tapi kalau udah bosan di rumah nggak kemana-mana. Rumah bisa bertahun-tahun tak bertamu.
nanti aja mama. Bukan nasi mama. Makan bareng. Makan bareng. Nasi putih rawon sama kerupuk udah Pak. Yang penting jaga stamina, dingin nanti brek ya. Itu dadah dulu, bye-bye. Kita makan